Cuerpo Policial tin un leiding cu ta responsabel pa pa dirigi e organisacion y e esun cu ta politicamente responsabel pa e maneho na Cuerpo Policial ta Minister di Justicia. E esnan cu ta dirigi e organisacion y si nan tin nan documento cu ta mustra tambe cu nos a haci tur nos intentonan anto saca tin resultado, e ora bo bo basa riba esei lo bo saca un conclusion. Ami ta sinti si cu e Minister mes a pusha cierto cosnan cu e ta ta haña importante p'e. Pero a mi ta mira e resto di kuerpo polisial ta bastante na wèrki. Anto ora ki lo mester bai a ta nifiká invertí den dje, den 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 e organisashon, invertí den e hende, invertí den sierto materialnan tambe. So mi no ta komo detene momento akinan ku bo sa mi ta kòrda tempu nan a sali un interakshon entre partidonan. Awor si abo no puntra komo leiding e ora mi bo no por bisa ku ta e minister. Awor si ta dokumentá ku abo a puntra e base di bo parti anto e minister no a hasié òf no tabata por òf no tabata interesá, e ora ei esei ta riba e minister. I men nos mester hopi kla ku tin diferente partidonan i ku den gobernashon bo tin diferente prioridatnan i ya si bo hasi nan den forma ku e gobièrnu ke hasiel bo ta haña resultado ku nos tin awor aki. Dus ami no por kulpa Directamente cierto hendenan. Mi tin mi pensamentonan, nos ta evaluando, pasobra acorda cu bo tin varios organisacion ba nos a drenta, nos ta bes ta papiando cu hopi hende, nos ta bes ta mirando kico a sucede, nos ta yega na un conclusion si, pero e ta prematuro pa bo bisa awor aki nan bo sa cu ta leiding a faya riba tur e temanan aki.